Taret Laksuba Apunba Ireipakki Maheiroi Sinpanglup ki Safong Lakibagi Sigumlaba Yam Chamlaba Thoramasida Mai Tangbal Lengsin Biriba Kakumnazariba Mingwin Hangatsarabada El Mahendra, Chairman, Council of Higher Secondary Education Manipur. I will see if you Sida Lainanaba Miamgi Tabak Toram Singda Topang Jananabagi could buy Dunatakira Kiba Yoja, Dr. Danavi Lystrom, Social Scientist, Adug Advisors, Alai Holdings Private Limited, Ozayan Sanatomba, Associate Professor, Manipuri Department, Manipur University, Somarendro Thokchom, President Sarkar, Varayo Sachang, President Atsum, Amadi Nasigi Thoromasigi, Thoromapu Biriba, Lobasigi, Luchingpurel, Rajasumnam, President Ames, Kakum the Wutsari, Luna and Nasigi Thoromasibu, Sarugya Biriba, Maheiroi Marup Singh, Bazar Singh, Kakum Nazariba, Tongan Tonganba, CSOs, Sing the Gilang directly by Kakum Nazariba, Marumapang Halaman, Loinana, Students Organization, Sing the Gilang directly by Kwaipunamag, Subsin Zaraga, Aduga, Thoramasibu, Malemgi, Kachin Koya, Yohan Bigadoriba, Print Electronic Media, Channel Now Sing, Live Streaming PB Riba, Kumai.com, Punamak Subsin Zaraga, Kakum the Butchery. Keynote address ta Mapung Pana Apunba Ireipakki Maheiroi Sinpanglup Ames na Mangjariba Mangla Naduga Manipur da on Makunayama, Manaba Kunayama, Porokna Bohanabada, Maheiroi Singyoba, Aching Matodang and Dugi Matanga, Keynote Panbikre Nasiki Toramasi Yamna Sangna Matam Luxer Roge, Nungabana Midni, Ames na Sahitaret Chupna. Loishang Sitna Manipurgi Kanglei Paki Mayai Sida Maheiroi Kunai Gidamakta Ireipakki Loinana Maheiroi Kunai Sibu Nasing Simak Ladiba Pibam Sidagi Taka Sidagi Karadaga Hena Wangna upliftment development Nate upliftment Dugumba issues Mayamamada Ames Lokat Pirapa Ames and Lobiriba, Todang, to say that Mapung Pare have a gear, Dugum Laban, Araban Midney, Nungaraban Mitsidays the Mamang Dina Nazagre, Pari Puri, Idamakatok Laba Sing, but E. Haidana Manipurgi Adugum Laba Maheiroi Sing, Atoba to we sing, Makoina Mangjara Manglan Kiamama, Madu Mang Pound and Abuhanapada. Lakadoriba Tungi, Maheiroi Singh, Tungi, Yumbira Logadoriban, Harold Singh, the Matau Tarabadi, Igi Liklamdo, Yat and Nabagidamakta, Adugumaba, blood donation, the Sagi, E. Katpikipa, Amski, Marok Maheiroi Punamak, Aigi, Nakaldegi, Tamogia, Chetpa, Tagachaba, Dupongdukchari. Loinana, Lakadori Bacha sing the so Ames na, Mapung Paba, Maheiroi Kunayama, or Naknamohanabada. Equipuna Magna Mangjariba, MSF Namangiba, am soon among Iba, Desam Namangiba, Kese Namangiba, Suk Namangiba, Atsum Namangiba, and some Namangiba, Keso Namangiba, Manglana said, Loinamakoi, Amatani, Dobutobu, Iquigi, way of implementing implementation gi Lambi do Kraka Kenabagi, Equi Tungan Tungan and see. Agi Lambida, Chabagi Watani, Matam Napuraktana, no Manatraga Nomadi, Apunba Manipur Gioeba, Maheiroi Singh the Gioeba, Lupa Malaydana, Apunba Manipur Gioeba, Apunba Manglana Maduda, Manaba Kunaya Duga Yegna Tinkang to Molataba, Duga, Inga Signa, Tangu Laitaba Lam the Mamada Himinaba, Adumba, Fiba Mama Porok Nabohanabada, Koiluanamakia Achoba, Todanga, Dulay Haba, Wafam Setam Zaraga. Matang Sida in a Ningsing Zaba, Nasib Hoboda, a Koipunamakta, Habatare,
thawna achauba thawna pibiriba lamdam sigi great educationist legal expert environmentalist masamak social activist ama oina akhoi punamak pulam jing birumba professor nauram sana jaubuna thamamba line amakak ai note tawjaraga akhoi punamakna ozana asumna habirame lamdam sida manipur gumba operation su leiba suppression gi adugumlaba chaitheng su nangba aduguma lamdam sida leiriba Maheiroi khoidi naharol suni Maheiroi suni aduna aikhoina lawgadaba thodang se aduki matik chawi aduna Maheiroi oiriba aikhoi sigumlaba lamdam sida operation amadi suppression gi chaina chaitheng langliba aikhoidadi lengjum namadana leibaki thoda lengjum namadana mahai tambagi lari khaw yanduna aikhoi thabak pangthokadabani haiba ojagi adumlaba wafam adu ngasisu chetna thamoinungda thagona jaraga thabak thorom sing pangthok tuna lagli aduga pangthok tuna su laikigani tungda su maramaduna aims ki sinau sing punamangna su ojana takpiramba namthabiraba tuhotpiraba lamdam amada pokpa Maheiroi na khoidi lengjum namadana lari khaw lengjum namadana lepaki thoda haibodo khoi punamaksu chetna thagon minasa bo pham thamjaraga long live aims long live Manipur Thagatsari Yamba Milan ngasigi thorom asigi makhaja thajarakpa oina ikhoina chepau pijarba matamda hararu yabirakpa singi maraktagi hauji private school welfare association gi advisor gi thau pubiriba mingoina hangajarabda oja tombabu ngasigi aims ki tari laksuba mapo kumon thoronga mari leinaba wafam khara thambinaba sinjalangjarba singi maikadagi ikongnon kausinjari Pumna makpu noluksari ngasi Apunba Ireipakki Maheiroi Sinpanglup samna sana khangna biba maki organization sigi tarer suba foundation degi yamaru ikharba adumba thauram sigi Mayai gi tangbanda lingsin biba presidium member singi pampham langring sin bidal sing mathang sina mingoina panjarabada L Mahendra chairman course council of higher secondary education Manipur loinana Dr. Dhanabir Laishram social scientist advisor Salai Holding Private Limited loinana N Sanatomba associate professor Manipuri department Manipur University matangda Somarendo Thokchom President Sirka loinana Berinyo Satsang President Asham Amadi Rajesh Yumnam President Aims loinana mangda lingsin biriba sebau phangda lakpiriba athoi lup kayagi miyoi sing satra satri sing electronics amadi print media gi puno pusupchinjaraga ai koknonjari tasengnamak Manipurda hainaba lei yam samna Manipurda haibada school na wai chaire sauri yungbagi mungme satra sangsana khurak hangdre dikadar singna vote lepnare isam samna sum hainaba irai laiba sum hainaba kharlei aisi system na lakpane na logjei madoi negative sense da logjeroi pusinjarabada ngasidi chhatra singi organization singi mapok mi oibanina chhatra organization yambada ai oinadi thoyokpa madugi negative sense lei di system na lakpani kaidobo yamai no akoi system si failoi torini lengak mapu amadi lengak mapu gi makhada leiba education gi department sing education gi parikha pangthong aba thammiba department sing adugo school sing si pumna makse mating chumna mayang chumna
amata awat pama leitana tammiba satra mayam awat pamta leitana wajajing niti nium sumna laitam handana mafam matam chana transfer porting sinbi dana government gi oina private school gi wajajing screening tawdana kana kana bu waja oi bi ai kana kana matik chai punamak se streamline tawra kanda satra organization leiragasu makhoina pamiba lengak mapunaga pame wa satra organization di yam kan ba education tawiga se masi uningai leiroi sini aduna yamak pase masi amarom da manipur oibanina yamini manipur oibani yambagi phabasu lei ama khak oira magadi aikoi gi education si hauji su mapung phadrin logani angang khara mak khara wangna phangba khara phaba thorokpa nation gi international gi ato atopa ranai gi natraga ato atopa kayuma khara is khara phorokpa adu mangna aikoi education mai pa en logadi yade madudi education gi kanglon pharga su madu professional amani en logani aduna punamaksi streamline da la kanda da akoi pot punamaksi phadoini nai thamjage ado hojikti aikoi da leiri si satra organization oisinu aduga CSO jing oisinu aduga school tawbasu government gi su oisinu private su oisinu khuding makse afaba education wehensi afaba education wehensi ti aikoi yam toina hayo mi khuding mo namasi haibe da su nungai ba quality education si education masada quality yauje yesi koi kauthok seba asoi be leidna haini aduna asigumba asoi mayam se masi aikoi karamba matam da chumthokge haibe se masi kanam tuna prediction ngamoy ar manipur di yamna chronic disease haidare masi yam liraba aduga sida sigi tinje laina se akoi mahik se kuiraba adugumba laina ni masigi laina kok paibasi matam yam sangani masimang na education boy na yam phatre na hundajaba nate awon ba phabadi yam lai adubu nation gi oina international gi oina koi manipur gi education mapum oina compare tawragadi aikoi sidi yam hanthaba thakta education gi kanglol ama chali kanglon dubuni aina haijabadi asiguma kanglol mayam se ngasi de koi chumthokpo oire chumthok na koi kaidoba tai aigi haurokpham aigi indigenous ki oiba aigi oiba mayam se masi hapsal lakanda malem gi thakta mu khongjen si yaudui manipur khaktagi oiba tammaga aikoi madu nation gi thak jat pe yaroi international gi thak jat pe yaro akoi khaktagi tammagadi aikoi ji nagaland gi dimapur gi su hen be yaro education haiba posidadi pomna maksi tamdoine ana society ji education da fit tawri education is artha leite punamakse education dagi loi thokadabani paisa tanbo oiro isam samba pot am oi boiro environment kan boiro punamakse education dagi loina ma lak punamak education du pun silakanda aphaba education du lak tuine aduna sigi pot mayam si langna hona bada aina tension jarabada ngasidi em sanama thokle sahi tare tangai di yam nawi na khan be yai thabak tawra nawba liba leite thabak khutau du phajeraga nawba liba lepka da banate thabak khutau du phajeraga punam ki aphabani yam li jeno madu kana ba thabak tawrokter gadi liba gi artha leite yam naw jeno mayam ki kana ba tawra gadi ma li nawi na koina madu thidna lege da banate pami di aphaba thabak tawrok padune aduna student organization mayam sina magi pandam loi leine koina khanbada si changlang khongchat yam phajab pandam amani tawraga lei aikoi lai ni thina tamji tawraga lei sata organization kharana education bo free zone hoengada bani sata organization kharana punamak oiraga sum mangjin thara tawri magi tawbom thok phaja tawri tawri bisingi manungda aini yamna pamjaba sei oiba mot amakak thamjaram bani aims taina thamjaning basi afaba school lama ohenna bo hona bada karigino afaba school ohenduidi afaba citizen ma puthor kadoni afaba education gore kadoni school lu yaudda yade school lama oina bo hona ba sangi si aikoi school gi building phajabaduna yam maru nate school lama phan ba aibasida chhatra phan ma kai geino sangi je afaba waja sangba afaba textbook sangba afaba waja matam chahan ge daba matam chahan ba janga sai system do yaugda
government na transfer posting ari magi qualification mana tai do angang sum mabra sum dibra phangabra phangdibra syllabus to go za do sanari bra ko di sana de dana ai thang da hape class 10 da thang dai wa za de mo hap tri da mi dei me loi we hele mi dei me wa za de government na mo hap tri da adu isei nong mai na ma hape syllabus class 10 gi compulsory subject tare adu TG ga jono songa de hen lei tri na government gi ai government hunje bana se de ai na hai be di sum subject to de hapsan ba subject to tang na wa za de lei ta ba siju kanglon dugi makha po le ba laksera ka point sida aduna afaba school sanga do shi apa chhatra puthokna bani afaba chhatra puthokna khona ba sanga do shi gyan ta ba afaba mama mapa adura afaba waja je loi subjan jagra bani yam sangna cha cheroi afaba textbook se loi mami ta doi ni mapan gi mi amana manipur gi education kamdau re na hangba je chhatra organization da hangdong nati ngasi position holder sing da hangdong nate IS da hangdong nate ai isa da hangba laktong nate nangi metric ki syllabus yenge nangi university ki VA ki thak da lai syllabus to yenge nangi undergraduate ki class 11 to ki syllabus yenge adu da quality jile to ine syllabus to yamaru ba syllabus to tim mapung wer kan yanglin saru wer kan pirei ba textbook to lan ba ya da ba textbook to quality maintain da ba iram dam sigi indigenous sigi saru yaw ga da ba textbook to yeng ma tam da manipur se loin ubang am ga da kayam na maru ga ba textbook no adu ama ni dang panjeram ge yam na di matam si teli adu boi yam sang di hai ji ning de palam da badi yadre isam jamna akoi manipur da adu ji class 8 pau sida science ka mathematics ka ji hongi ji akoi mapan gi haibe tare masigi laik si hongok pa matam sida NCERT ki textbook oina pura tamme NCERT ki textbook te pura ditoni amata koma semi kolon kaide copyright laura kanda aikoina phongje bani yam phai adu su yam phai manipur na phongje raga manipur ki board ki makara phongje raga langningi di mamai de sena tare ni panga happy si aikogi indigenous ke hap ka doine mi gi du samana ra kanda sena tare ni pan kha happy ni ko happy ba sena tare ni pa za ina langningi da tai na te aikogi indigenous happy ne today is Monday tomorrow is Tuesday adu akoi indigenous oi brava yam pikpam ko haijer mani ko ngas today is ningthauga ba hairaga de akoi indigenous oi mathematics da foot aduga meter chi haina iroi loi bida phawor kya no sangpai kya no laitang kya na koi sangpai kya na phawor sai se ko indigenous oi dena sumaina oibi yaba poto adudi oidaba aina men oina langningi di masemasu oidringi sida lairi sigi mamalji NCERT na phongji lupa humpu khak piba ai khoina sam kun piba laiga tai loi manai makha gi sena khra du manada ba wani masigi sena khra manada ba si ai xerox roga NCERT gi du pai beda akai bam te leiroi sigi posela ga di board of secondary na hojik lairi sin nambai thabak tawri magi lairi silakadra 시주 파라마네바 पुनमगसी समझनजरगा क्लास 7 8 लैरिबा सिलेबस 9 10 दा फजना मरी लेना हनबा 7 8 से तमक्तना 9 तमक्ता 10 से थाबा याहनद्रबा हाइबदी सिलेबस लापा कोई मेडिकल एंट्रेंस दा 11 याउदना 11 की तंखायमा 12 की तंखायमा मेडिकल हंगबदो मरी से लेनरबा 9 10 की फुल सिलेबस है काउंसिल के मरी फजना इनहलबा बोर्ड के अखोदी मधु याम लामा लेरेबा तोरबान वांग मसपदो अनि जी मरी जी समनबो जी पुति खितंग समे याम लाखरेबा हंतक तगी अमुहे लाखरे काउंसिल ऑफ हायर सेकेंडरी दी माय टेक्सटबुक सी लोइनमक आइदी टेक्सटबुक की ओइनदी मतिक चारबा खली अमुहे लाथोखरे अखोई हानदी दगी अदु ओइरगदी अखोई लाइन ऑफ लिंक अप सी याम वाली सी मयाम जी आइने लोशन जबकदा लांगनिंगी आइने हेक लाक्सेनिंगबा पॉइंट दते एम्स ना माया मागी पांडम तो विमंग एम्स आइना माय हम्बल रिक्वेस्ट हाइतारे आइना यामना आई हम्बल रिक्वेस्ट हाइजरी एम्स ता मथौ अमतंग पांथोन जनिंगी अमजुं पाइ हंजनिंगी मदुदी लोशन बदै थमजनिंगी सी
academic calendar ngak pai bese masi aims nong ke tobiyo Manipur academic calendar ngak pai bese da oja gi transfer academic calendar ngak khane aduga recognition to ba matam sa ni academic di matam sa ba heba sport to ba matam sa han ba lairik phang ba matam sa han ba sana ba matam sa han ba summer break matam sa han ba matam sana sana tha ba academic calendar se director of education ki academic calendar ma phongi kanam ta pi de ai se lai myam ji phang phangam do bam de ai budi nam dana lawi yam phongam da de hakung khak oja kir lak pa di phong bune ai di nam dana ma lawi board of secondary ki academic calendar ma leje si to gudam ne council of higher secondary academic calendar le ahum je loin of phak ne loi mana da bani te yam na phak ne masi academic calendar se em na fajan fahening si khak maramdi aigi sa hum pokpadu CBS tamba yawi board of secondary makhar tamba yawi council of secondary makhar tamba yawi hai de sigi phang myam se amana parikha tawgi da amana sport okshilani amana sport parikha to amana excursion chasalani khara le ga board ki duna ai koi di parikha ji sahi me taruk to dun parikha ne parikha masa masa tawlen matam nur council sigi academic calendar ngak isam samna handak tel haidok ka doisi haidok da ngai ri ko mark si kai ki kempi ji thawai yawbani khangde masagi ranai ni khangde sam school khardi madu private na yama tawgali school khardi session jinga ta horani 11 ngi government ge obe school di July August ta horani adu itardi 11 tammi ba satra sin phangdu ji summer break amasung holiday khaido ka tha tare te na subang phangde 11 tammi bangang se tha tare lai tammi bangang du council na common question ne na question pira paikha tawani angang ji parikha dam te iro madui mark to table the loy table tawakanda council na thagal ni council na approve ana pirani promotion na angang am te 11 the fellow ide ai fellow hen ba hen da bi wadu na te ko hai di ba ma yam si academic calendar se phajana thamdadana ai ni samjam academic calendar habi wani matam sana thabak tawdabadagi lokthok ni mo jam heta lokthok pa ko mangi su porak ning ba jam te porak pa subject to leiba leitaba yengda school amana ai nga sa hijari ba mana tawning ba mayam si tawda private school ki class 10 mau standard leibana December he loira pa January tarik amadi session hore government na February di session lawana order thok leire hantak puri January degi haure sin thok bu leire ko mamang to ma je government school na February di haule leire Catholic mission mayam na January amasung December sidi makoi lai gi thorom oibna February ta hore anyway school lama lingbi be tarabadi ai dharma ga mari leina ba yade ai gi importance thamba yade aduna sigi academic calendar se niti niyom sumna aims ongtang paibi ra kanda isam sambada aina wahidu hajida be academic calendar hajibone punamak se punctuality matam saba matam chana lairik phangba matam chana wajana takpa matam suna pero tamba school lama da pi ba pero si 7 pero te ta ba yade habje niyom sumna toba school lama da ibo do sport fajana to honba wajajing mathau fajana torba subject tarumde wajal leirba sector sigi academic calendar ngak pada masi mayam punna tawhanjining bai wafam do ai thamjabani puna masi thamjaraga aims ta ai bo sumba suk fajaraba suk yamna magul leirba mi mayam tinbada wahi khara thambina bagi damukta ai bo koksan bi rakpa punsigi sawul amal lama tole haina khanje bagal loina puna muktagi nolok chari thank you Thagatchari Oja Tomba